Pasian phatna sung le biakinn sung cih khawng pen hihte sung khawngah a kihel nuam a sate mah in ah lungnopna a ngah hi ei. Sum le pai bangzah takin ah i nei a, neih le lam honpi khat i nei zongin ah lungnopna taktak pen om het lo in ah, lungnopna i cih pen hih a nungta Pasian i phatna sung le amah tawh i kizopna sungah lungnopna taktak om ahih lam pen mimal in ah lettuih ci ni in ah, ei Kawlpau in ah practice ah a zang a mu a sin pen mi tam mahmah ding hi hang. Pasian tawh kizopna sungah lungnopna, suahtakna, maitaina cih khawng pen a na om lua ahih lam pen tel mahmah ding hi hang. Pasian phatna sung pen nuamsa ngaungau, nuamsa ngaungau hi hang. Den in ah hunte thupi ka sa a, tuni a ka gennop thu ahi zongin ah, den a kipatna lasakna sungah ahi zong, Lawm Mung in ah Bible study sungah hong gen, a masa lamah ahi zongin ah, tampi hong kihel in ah ka gennopte uh le i lunggulhte tampi kibang hi ci-in ah ka na phawk a. A diakin ah leitung i nuntak sungin ah i lungnop ding pen thupi penpen mawk ei. I lungnuam kei leh zan ki-ihmu thei lo. Zan ihmu thei kei leng ihmut cim lo, ihmut cim kei leng an kiduh lo. An ne kei leng kigawng dingin ah i pumpi melhoih mahmah lai khawng, i hoihna teng, i tha, i satak teng hong bei dingin, i thauna teng hong bei dingin, i biang khawng hong kom dingin, i mit khawng hong kul dingin ah, a tawpna ciang guh bek hong om dingin ah muh nop het lo ding ahi ve. Ahi hang Pasian thu sunga lungnopna i cih in ah, a Pasian adingin ah na i sem pah vanvan zo kei zongin, hih lungnopna i ngahna in bang hamphatna om hiam i cih tak ciangin ah, Pasian sunga a lungnuam mite maitai in ah, cidam in ah, nuihmai in ah, a maipuakte mite adingin ah zatui hoih mahmah bangin, ama ading le innkuan adingin ah thu khual thei in, den a Lawm Mung genna sungah tampi pah. Topa sungah lungnopna tampi pen mihingte in a kisam i hihna, i hamphat mahmahna pen ei Khristian, Jesu a um mite pen i hamphatna lianpi pen tuate pawl zong na hi pah mawk hi. Tua hi leh hih lungnopna i ngah theih nadingin ah bang kisam hiam i cih tak ciangin ah, hong gumkhiapa Topa Jesu i hong sepkhiatna i up kul a, i theih kul a, i muan kul hi. Tua hi leh Topa Jesu in ah bang hangin ah hong gumkhia, bang hang tankhia hiam cih ngaihsun lungngai to leuleu lehang, Pasian kiang pan hong pai ahihna, hihte khempeuh a kizawi tawm dimdiam hi-in ah, a bulpi Topa hong itna na hi mawk hi. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitung i nuntak hun sungin ah bangzah takin ah i pil i siam a, i hau a, i tang thei a, i minthang a, ci phial ni, leitung bup ah hong kithei phial zongin ah, i Pasian hong gupkhiatna thu i tel mahmah kei leh pen leitung lungnopna pen kingah zo lo ding hi. Khatna, vangam i tung takpi diam? Hih gupkhiatna thu khatvei lungngaih kik dingin ah ka na hong teel a. Late nambat 34, tang 5-na ah bang na ci hiam cih leh, amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Amah en un, a et ding pen kua hiam cih leh Pasian en un ci e. Ahi hang Pasian a et dan ding pen ei mihing lam panin ah koici et ding hiam? Tua maitai theih nadingin ah, tua lungnop nadingin ah, tua Pasian bangci et ding hiam cih na leng pen a thei lote eite i hi a, tua na leng Topan a lampi hong sialsak na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Roma a lian 5 a neu 12-na sungah mi khat hangin ah mi khempeuh mawh a ci. I pu Adam mah hi zel ei. Tua hileh i pu Adam ahi mawhna a kipatna pa a om ma-in mawhna om hiam? Mawhna om lo ahi ve. I pu Adam le Eva te in ah Pasian thu mang lo in ah Pasian genna hong man loh tak ciang mawhna hong kipanin, hih huan laizangah a om singkung pen na ne kei ding uh hi, na nek ni ni un ah na si ding uh hi ci-in ah Topan gen a. Ahi zongin ah Adam le Eva te in ah tua singgah khemna tawh hong nekkhak tak ciang Pasian mai-ah sihna hong thuak hi. Tua hileh tua sihna pen, tua a, na nek ni-in si ding a cih pen kua hiam cih leh i pu Adam hi a, eite nekkhak hi lo napi-in. Rom a lian 3 a neu 25-na i et tak ciangin ah, tua mawhna i a zung a paisuk ei, a neu man kei ning ei. Eite in i nekkhak loh hangin ah tua mi khat mawhna panin ah hong paisuk luahsuk mawhna pen eite in a ngah i hih manin si hamtang ding ci e. Tua hileh i pu Adam le i pi Eva in ah singgah a nek manin amau nupa a si ding hi lel lo maw leh? Ken ne kha kei veng e, bang hang kei sihpih ding ka hiam? I ci kha ding a, i Topa in ah bang na ci hiam cih leh, hih singgah a ne kha pu Adam le pi Eva tawh a kizom khempeuh, tua panin ah a piang khempeuh, mi khempeuh pen si hi ci-in ah hong gen ahi vel. Tua mawhsakna pen kua mawhsakna hiam cih leh Pasian mawhsakna. Tua hileh eite pai nading a mun koi tak hiam cih leh tua hong mawhsakpa kiang a pai ding. Ahi hang tua hong mawhsakpa kiang i pai nadingin ah i pu Adam in ah lampi pen na na sattat mawk hi. Eite pai nading lampi om nawn lo. Tua hileh i pai nading koi tak hiam? Hell a pai dingte. Hell a pai dingte. I pu Adam le i pi Eva in ah singgah hong ne in ah mawhna hong nei uh hi. Tua panin ah hong paisuk mi khempeuh mawh hi. Mi khempeuh si hi hong ci hi. Tu sungin ah ka ngaihsut khat bang om hiam cih leh, kei le kei a ka ngaihsut mawkmawk pen bang ngaihsun, naupan vai mahmah phial ci diam? Pasian Tapa pen Jesu hi a, tua Pasian Tapa Jesu a um, ahih kei leh Abraham suan le khakte khempeuh Pasian Tapa mah kici mete. Ei Jesu umte zong Pasian Tapa mah kici. Tua leh Jesu zong Pasian Tapa kici ahih leh, tua leh Jesu pen ei a dingin ah big brother hi lo ding hiam? Brother, sanggampa, kha sungah Pasian, Jesu tawh i kizopna khat, tu sung tengah ka lungngaih mawkmawk khat a kong gen vat hi na. Aw, Jesu pen kei a dingin ah ka sanggam mahmah khat zong hi zen ve e. Bang hang hiam cih leh i sanggam mahmahte, i naute, i ute pen na khat peuhpeuh peuh ah khial ta leh mawh ta leh kigum vanvan veve hi lo maw mite. Aw Jesu in zong bangzah takin ah ei mite, leitung mite mawh ta leng hong gum vanvan ahi maw maw, a sanggamte hong gum vanvan ahi maw cih pen ngaihsun kha zanzan e. Big Brother Jesu, i Pu Adam le i pi Eva in ah mawhna hong neih tak ciangin ah leitung mi khempeuh in ah si hi ci-in ah i Pa in hong ciamteh hi. Tua hi leh tua ciaptehna si hi cihna panin ah nuntakna i ngah theih nading lampi pen mihing lam panin ah kizong zo mahmah lo, kisem thei mahmah lo. Bangzah takin ah i sep sawm hangin ah Pa Pasian lungkim nadingin ah a sem zo ding mi kuamah om lo hi ci. Tua mawhna mai nadingin, tua mawhna mai nadingin sem in ah, hanciam in ah, na phut a, na kalsuan suan a, na sep sawm hamtang leh ci ahi ve. Eite sepna le eite i vaihawmna limlim tawh tua Pa Pasian i si hi cihna panin ah nuntakna ngah kik nading pen lampi a om a om ngiat lo. Bang hang? Mawh hi hong cipa, si hi hong cipa pen i Pa Pasian hi a, eite in ah ama i lungkim bangin ah zong gamta thei lo, zong sem thei lo i hih manin a lampi themtilik zong om lo hi. Roma a lian 3 hong sim ning in ah Lai Siangtho na sungah. Roma a lian 3 a neu 25na. Ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawhmaina a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nading zia hong lahna in hih bangin Pasian a hong gamta ahi hi. Eite in ah i gamtat dan ding zong thei lo hang a, ahi zongin ah a Tapa Jesu hong sisuksak ziau henla, hi leh eite in i updan ding zong a thei lote i hi a, ahi zongin ah Topa lampi hong sialsak in, up theih nading lampi hong bawlsak hi maw. A Tapa Jesu, Pa Pasian in ah ama lim le mel sunin hong bawl mite, ama kiang panin ah lampial in ah si-in amah tawh kikhenin i om laitakin ah Topa mah in zingvai hong hawmsak in ah eite i vaihawm zawh ngei loh ding lampi hong sialsak in, a Tapa Jesu, den a ka cih i sanggampa Jesu hong kiho in, a Tapa Jesu lei-ah hong tuak in ah mi khempeuh adingin ah a nuntakna hong si hi, hong piakhia hi. Ute naute, Jesu singlamteh tungah si hi cihna ciang tawh eite vangam a tung ding i hi kei a, Jesu singlamteh tungah si hi cih ciang pen ei adingin ah a kicing vangam tun nading hi nai lo hi. Si hi ciang, a si ciang hi a, ahi zongin ah i sep ding khat om lai hi. Amah a umte in mawhmaina a ngah uh hi ci. Tua a Tapa Jesu hong sihna hangin ah, Jesu Khrist sihna in ah kei ka mawhna, Pasian kiang panin ah ka pialkhiatna, Adam le Eva sep mawhna panin ah Jesu singlamteh tungah hong sihna sisan in tuate khempeuh Pa mai-ah a siangin ah hong san theih nadingin Jesu sisan hong bua ahi ve maw ci-a i san tak ciangin eite in ah upna, piangthak, gupna ngah ahi na, Tulai pau le piangthak. Pa tawh kipawlkikna ngah thei. Pa tawh kizopkikna ngah thei. Pa tawh innkuan hihkikna ngah thei. Pa i tapa za ngah kik thei. Ahi zong Jesu hong sihna ciang ahih leh eite adingin ah gupkhiatna kicing nai lo a, i up tak ciang, na up tak ciang, ka up tak ciangin ah tua upna bek mah in nang vangam hong tung ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna, Hebru lian 11 a neu 6na sungah upna lo buang Pasian a lungkimsak zo ding bangmah om lo hi. Upna. Pasian deih pen, a deih masak penpen ci ni. Denin lawmmung tampi hong gen khin. I up khit ciangin ah gamtat nading tampi hong gen khin. Tua ahih leh Pasian hong sepsak in ah bang hiam cih leh, hong sepsak masak penpen, i sep masak penpen hong deih bang hiam, i up ding hong deih masa penpen hi. Ute naute, dena a masan ka genna, Pasian thu sungah lungnopna le maitaina le a lungnopna i ngah theih nading cih khawng pen a masa penpen a, hih gupkhiatna i tel mahmah kei leh kimaitai zo lo. I maitai ding haksa, i lungnop ding haksa, i masuante a bin laitakin ah lungkiatna, thanemna in hong tuam laitakin ah i kiphot ding haksa. Ahi zongin ah hih Jesu hong sepsakna i up taktak le i muan taktak, i tel taktak ciang, aw, kei bang zahtakin ah ka puk laitakin, ka khelh laitakin, aw, Jesu in ah sem khin ahi ve leh, tua hong sepsakna in ah kei a gualzo ka hi lam, ci-a hong kitelsak. Tua in ah eite tha hong pia kik ahi ve. Halleluiah. Jesu hong gupkhiatna. Piangthak, ahih kei leh Jesu um vangam tun nading ei a dingin ah a masa penpen, a kisam pen ahih manin ah, vangam i tun theih nadingin ah, ute naute, tuni-in upna Topa'n hong kalpi pen a, i upna bek mah zong Topa'n a masa penin ah hong kalh hi a, tua Jesu hong sepkhiatna i up tak ciang, tua upna mah tawh mai-ah i phut toh ding na khempeuh Topa'n hong zawhtohpih ding hi. Halleluiah. Mawhmai nading Jesu. Mawhmai nadingin ah Jesu hong kipia. I mawhna, tu laitakin ah i nuntakna sungah mawhna i cih tak ciang a tuamtuam om in cin, i ngaihsutna zong a tuamtuam om in cin, thudang ladangte le mawhna tuamtuamte hih ci koih phot ni. Ka cih ciangin ah, thupi kei a ci lo ka hi maw? Tua gupkhiatna, tua Jesu tatkhiatna thu i san nadingin ah, khatvei tak ciangin ah hih i leitung gamtatnate tawh i memat gawp ciang, i upna i san taktak le i san taktak loh pen kitukalh mang zel e. Tua mana i nuntakna sungah, oi, puk kha leng kei bangci ka leh kipuk suak thei, i thawh ding haksa thei hi. Tuni-in ah Jesu hong sepsakna, tuni-in ah Jesu hong zawhsaksate i ngaihsut tak ciang, aw, kei Pasian ta ka hi a, Pasian in ah kei a dingin ah zingvai hong hawmsak khin in ah, Pasian kei a dingin ah vangam nuam ka tun theih nadingin ah lampi hong sialsak khin hi ta a, ken tua hong sialsak pa Pasian hong sepsaknate upna tawh ka lak ding, upna tawh ka san ding ahi ve leh, tua bangin ah, ka san tak ciang, aw, kei pen Pa tawh innkuan khat, Pa tawh zingvai hawmkhawm ding ka hi ve leh, cih pen eite a dingin i nuntakna, Khristian nuntakna sungah a bulpi ahih manin, tua upna zungthuk khakna, tua upna sungah kalsuanna Topa in a thakin ah mimal kim tungah a thakin ah hong telsak semsem hen la, i Pasian zonna, eite gamtatna, eite sepna tawh muh zawh ding le vangam tun zawh ding ahih lohna tuni-in ah i Lai Siangtho in zong hong genin ah, upna tawh kalsuanin, upna mah tawh tua Jesu hong sepsaknate a lenkip le upna mah tawh kalsuan ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. 26na ah, ahi zongin tuhun ciangin Jesu a um mi khempeuh Pasian tawh i kipawl theih nading le amah thuman ahihna a kilatsak nadingin mihingte mawhna tawh kisai-in na hong sem hi. Tuhun ciangin Jesu a um mi khempeuh Pasian tawh i kipawl theih nading le, Pasian tawh i kipawl theih nading le ama thuman ahihna a kilatsak theih nadingin mihingte mawhna tawh kisai-in na hong sem hi. Hih takah bang gen nuam kiukiau ka hiam cih leh, mihingte mawhna tawh kisai-in, dena ka gen vat ahi. Mawhna. Jesu Kumpipa le Honpa i san khit tak ciangin ah, ute naute, kimawh kha vanvan thei hi ei. I sep loh dingpi zong kisem kha vanvan thei hi ei. I gamtat loh dingpi zong kigamta vanvan thei hi ei. Ahi hangin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, tua na mawhna uh tawh kizui-in ci e. I mawhna tawh kizui-in. Tuni-in ah bang hiam? Ei mimal in, innkuan in, i mawhna tawh kizui-in ah Topa in nang mawhna lian hiam neu hiam, tua pen nang le Pasian kizopna, kikal ah na gamtatna, na sepna, na upna, tua tawh kizui-in ah Topa in na hong sem hi ci. I nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu hong sepsak in ah bang hiam? Jesu in ah a masa penpen in ah i pu Adam panin ah mawhna hong sawp siangsak in, tua a um mi khempeuh in tawntung nuntakna, vangam i ngah theih nadingin ah hong sem hi. A nihna, lei-ah i nuntak hun sungin ah Jesu i up kawmkawm mah, Pasian i zon kawmkawm mah, nuntak nading i zon kawmkawm mah in ah, ute naute, i nupa kal ah, mi tawh kizopna ah kikhial hamtang hi ei. Kikhial hamtang. Ahi zong tua bang khelhna khat i bawl tak ciang, i sepkhak tak ciang, ute naute, puksuak het lo ding hi hang. Pasian maipha zongin, dena lawm mung gen mah bangin ah, Pasian maipha zongin ah, Topa, ko nupa, ko innkuan in ah hih bangin ah gamta khial ung, gamta kha ung, Topa aw, ci-in ah, ute naute, Topa in kisik a, a maipha i zon ding hong deih ahi ve. I nuntakna sungah maw, Pasian maipha deihtakin a zong ding cih khawngin ah i hanciam, ei mahmah in ah hanciam sawm, hanciam in ah a tukum pen Pasian maipha deihtaka zong ding, a thuk zaw a Pasian zong ding ci-in ah hanciam kankan a khat veivei tak ciang biakinn pai ding khawng pen kithawithawi in ah, ahi hang pai loh vat nading khawng om thei e. A tuni la sa ding, hawttaka sa dingin a awng ziahziah ding, mite lawpsak mahmah ding cih khawnga ngaihsun in la khawng sinsin i ngaihsutsut laitaka bang hiam khat, i lawmte khat tawh maw, i zite pasal tawh maw, ahih kei leh khat peuhpeuh tawh, kampau khat khawng tawh i hih lo vat ziau cih khawng om thei e. I ngaihsut bangin ah, ute naute, i nuntakna hong pai ziauziau lo hi ei. Leitungah maw, haksatna, haksatna i cih pen lamdang mahmah. Tu sung ka ngaihsut, keimah manah ko innkuan tawh kisaina ka phutkhak to leh ka ngaihsut thak bang om hiam cih leh, i tangval i nungak lai-inah Topa tungah thu ngenin Topa zi hong pia in, Topa pasal hong pia in. Thu kingen hi ven maw? Thu ngen hi ve. Tua leh zi hong pia ngei, pasal hong pia ngei inah, kiteng ci ni. Pasian thupha sang, Topa lungdam ing, zi nong piak, Topa lungdam ing, pasal nong piak. Tua leh i zite tawh i pasalte tawh omkhawm to ci ni, innkuan lam to. I tangval lai, i nungak lai sanginah tawmcik kitotna hong tamzaw ci pah ni maw? Ahi na leh i single lai sanga i zi tawh, i pasal tawh i omkhop tak cianga a kihan vat nading, kitai vat nading khawng pen hong tamzaw pah e. Ei kitai hang a ci lo maw, kitawng hang a ci lo, tamzaw thei. Tua ciangah thu ngen leuleu, Topa, suan le khak deih ung ei, tanu tapa hong pia o. Tanu tapa ngen leuleu. Ei, tapa khat hong pia ei, tanu khat hong pia ei. I ta neih ma sanginah tawmcik buaina hong om to deuhdeuh leuleu. Ta khat nei, lungkim nai lo, Topa khat nei lai ung ei. Topa in khat hong pia leuleu. Khat i neih sanga nih i neih tak ciangin a kibuai. Tua va ci ve, tua na sem ve. Ei nupa kikal pen kihawkna an tam pian. Ahi na leh hi ei. Kei bang tua a nihna ka neih uh tak cianga, zato pan lawmnute zato a om inah, kei Benjamin tawh inn a om inah, aman pen lawmnun pen inn pana hong vai, zato pana hong vaikhak, inn pen na puai in aw, tansi na bawl in aw, ci aw. Ciah. Benjamin la om mawh lua, van teng lawn gawp ahih cianga, phamawh kei, na nu om kei, nusia. Kuang sawmna hong pai, zato pana hong pai nai lo maw, cia hong pai nung ei. Benjamin na kuang koih o. Kuang sawmna koih, pai, pai. Kuang sawm man lo. Inn nawn man lo. Inn sung hah man lo. Zato tung. Tansi na bawlna uh a. He. Bang hang, amah mu lo ahih cianga he ci pong. Zato pan tuak ding hi ta, Benjamin pai inn puah ding. Inn teng puah semsem, kuang teng sawp inah. Monday ni inn ciah. Inn tun lian leh lawmnu pen, aw lungkim dek lo, hi maw na inn puah uh. Siang lo, hih banga inn puah ci bang om ngei lo pi kong vaikhak. Ka gennopna bang hiam cih leh, ta khat i neih ciang, ta nih i neih ciang, thupha hi napi inah, bang a le nupa kikalah hih a tuamtuam hong om toto, hong om toto. Dena, Bible study a tampi lawm un hong gen to inah, Jesu i up khit tak cianginah lungduaina cih khawng pen nupa kal pen nak thupi mahmah hi maw? A thuak zo zawzaw a hampha hi mai. I thuak zawh kei leh bel inn lamdan le maih lak kici. A na baih lo na hi mawk. Ei, zi nei ta nei hi dan maw? I tangval lai-a i thungetnget hi dan maw? Ka gen nopna ah, zite gilo a ci ka hi, gilo hi a ci ka hi kei a. I tangval lai, i nungak lai inah, nuamzaw kisuakta. Ta khat i neih tak cianginah tawmcik hong piang toto. Ta nihna ah tamzaw deuhdeuh. Ta thum nei to leng bang piang ding hiam thei nai lo. Palian pu dan le ngap nawn kha ngei peuh kici ding hiam? Thupha hi napi in, ute naute, thupha i sanna sungah zong khat le khat kitelsiam ding pen kul mahmah hi a ci nuam hi ngei. Khat le khat kithuak zawhna zong kul mahmah hi ei. Tua hi leh tua sungah ken bang ngaihsun ka hiam cih leh, ta ka neih ma vua, nupa ka hih uh lai un ah, ka zi ka it sangin ah ka itna lianzaw e tun. A ka gen nopna kitel tam maw? Bang hang hiam cih leh ka zi in ah kei ka lungdam mahmah nadingin ah tapa hong pai mite, a gil ah hong pai, kha tampi hong pai. Tua a nunung Muanmuan a suah cianga hong lakkhiat tak cianga siavuanten kei hong tawisak, tawi ka hi ve. Tawmvei ka tawi pen ka khut hong kham pian. Inn tun cianga, a nang hi, hi dan a puapua maw ci e lawmnu kianga. Hih bang nau a puapua neih takin na tawl mah kei maw ci ziau e. Nute in ah a gil sung vuah hong pua. Aw, hih zahtaka gim ding hi ta. Ka zi in ah kei a dingin ah ka it mahmah ding, ka kisak thei mahmah ding, hih bangin ah tapa, tanu, mite, hong pai, hong suahkhiatsak. Tua in ah bang hiam cih ka zi pen ka itna khang tektek e. Thupi ka sakna zong lian tektek e. Bang hang hiam cih leh kei a dingin ah tapa hong mukhiasak pen ka zi hi mawk. Topa hong piak thupha hi. Ka zi in ah hih bangin ah gimna tawlna tampi sungah ta hong neih tak ciang, aw, hih dan ahi ve maw ci-in ah ka zi gim nading ka mu thei a, ka zi hong han hangin ah dawng ngam nai lo hing tu ciang. Kiging kha lo maw lam mu. I gen ciang nuam hi ei. A taktak pen baih lo lo, baih lo lo. Ei zong i kizawh mahmah a kul mah hi, papite maw. Hi in ah i zite zong pen gim mahmah. Bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu Gumpa le Honpa in ah sang khin ta ngei ci a pen omzia uh tawh kingah het lo hi ei. Innkuan nop nading cih khawng maw. Ei mahmah in zong thu ngen in ah Topa, ka innkuan sung uh a nop nadingin ah bang hiam a kisam, thuakzawhna kisam ka hiam, lungduaina kisam ka hiam, sepkhiatna kisam ka hiam, bang hiam ci-a thu ngen a, a kisamna mun pen nute maw, pate maw in ah tua munah i din ding a kisam na hi maw? Tua hi leh tua bangin ah innkuan nuam lamin ah ka om tak ciangin ah bang ngaihsun leuleu ka hiam cih leh, a beisa un zong gen khin hi. Tuzing mahmah in zong biakinn thungetna ah ka na gen a, ka tapate ihmu in ah bangmah phawk loin om laitakin bang ngaihsun vat ka hiam cih leh, nasem ciah in ah, nasepna pan ciah in gimin tawlin inn ka tun laitakin ah ka tate in ah, "Papa," ci-in ah hong dawnin, i angah hong pomin ah hong pai tak ciangin ah i tate pen ki-it ngaungau in ah tua in ah i tawl hong damsak hi. Tuni-in i nuntakna sungah, i innkuan sungah, i nupa kalah nang bang haksatna, bang gimna thuak na hiam? Bang buaina nei na hiam? Tuni-in ah tate in ah, "Pa aw, pa aw, nu aw, nu aw," ci-in ah i kiangah hong pai-in hong pom tak ciang, "Aw, ka tapa aw, ka tanu," ci-in ah nu le pa lungsim kipak in ah i lung a dam mahmah bangin, tuni-in ah Topa mai-ah i hihna khempeuh sungkhia in ah, Topa na mai-ah khial ing ei. Topa na mai-ah hih bangin ah, aw, sem lo dingpi sem kha ing, pau lo dingpi pau kha ing, gamta lo dingpi gamta kha ing ei Topa, ci-a Pa mai-ah i kisunkhiat ding pen Topa deih lua mahmah, deih lua mahmah. Bang hang? Amah pen hih mawhna limlim le gamtat khelhnate pen aman a deih het lo ahih tak ciangin, Topa deih pen kisikna hi mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah a beisa hun khempeuh ah i gamtatna, i kampauna, i hihna khempeuh, i nupa kalah kikamtamna, i lawm i gualte tungah i kampauna, mite tungah i kampau khelhna ahi zongin ah i nei kha hiam? Mi tungah na genkhiat ngam loh na nuntakna ah na nei kha hiam? Topa zom in, Topa hopih in. Topa in ah nang pen a siangtho nuntakna le Topa in nang pen na hoih tampi a sem dingin hong deih ahih manin, na hoih tampi a sem ding peuhmah in ah siangtho nuntakna kisam in, Topa deihna ah kalsuanna in na hoih tampi sem zo ahih leh, tuni-in ah nang Topa mai-ah kisungkhia in ah, Topa maipha khatvei hong zong kik in hi lecin, Topa in nang pen mailam a dingin ah vision tampi hong neisak ding a, Topa in ah nang pen a thuk zaw le a zai zaw ah na tampi hong sem, hong zang toto lai ding hi. Hih pen Topa lampi, Topa sial, Topa in eite a dingin ah hong khunsak lampi na hi gige mawk hi. Halleluiah. Leitung i nuntak hun sungin ah gentheihna pen kithuak tek hi. Lunggimna zong kithuak tek hi. Tusun pawlpi thungetna ah pawlkhat gen khin hi. I haksatna kibang lo ding hi. I gentheihna kibang lo ding hi. Papite, nupite, i papi theih loh kal, i pasal theih loh kal, i zi theih loh kalin khitui i luan hun tampi om ding hi. Nute pate, i tate theih loh kalin ah i khitui a luan hun tampi om ding hi. Inn lam buaina ahi zongin ah, USA leitang i omna ah haksatna ahi zongin ah, kim le pam pan buaina tuamtuam hangin ah, maizumna tuamtuam ahi zongin ah, ute naute, haksatna i phutkhak om ding a, leiba thangba hangin ah i maizumna tampi om ding a, mite mai-ah i kilahkhiat ngam loh hun zong om ding a, mite mai-ah mite muh ding na leng i ut loh hun zong om ding hi. Tuni-in ah Topa in nang pen mailam a dingin ah a limci nasep hong semsak nuam in, ama a dingin ah a muibun zaw nasep hong semsak nuam ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah, Topa, ka tate pantahna, Topa, ka pasal hopihna, Topa, ka zi ka hopihna, Topa, kim le pam ah ka gamtatna tuamtuam, kampauna tuamtuamte, lawm le gual tungah ka khelhnate khempeuh, Topa aw, khial ing ei, ci-a Pasian mai-ah kisurrender, mawh kisut, na mawhna pulak khia, Topa mai-ah, Topa, khial ing, gamta nawn kei ning, kampau nawn kei ning, kisik ing, ci-in ah Topa mai-ah na kiluikhiat ni-in ah Topa in nang hong sang ding a, nang pen gupna a ngah khinsa na hih banah Topa in nang a dingin ah Topa in vision thak tampi hong piak beh to lai ding hi. Halleluiah. Bang gen nuam lai ka hiam a tawpna ah, leitungah sum le pai i deih luat ciangin ah, dawimangpa'n khem nop hong sa mahmah hi. Sum le pai i deih luat tak ciangin ah Topa'n i mai-ah i vision tampi pen hong khaksak ahih lam pen Tel mahmah ing. Leitung ci le sa adingin ah, leitung nuntak nadingin ah, sum le pai zongin ah, i zinsuk i zinto a, i vaksuk i vakto a, hanciam in ah, guhtui kang liangin ah na i sem a, ahi zongin sum le pai i mu kei a, sum le pai i muh lohna ciang tawh khawl le hoih napi-in, Topa in ah ama i hong piak vision tuamtuamte pen tua sungah mang thei ahi ve. Ka gen nop a kitel tam maw? Topa in ah hong sepsak nop vision le Topa in nang adingin ah hong koihsak nasep khat pen tua sungah a sum le pai zong, a tua bek zong hi tuan kei. A Pasian sangin ah, thupi in i sak zaw vai khat peuhpeuh i gamtat luat tak ciang, Topa in i sep dinga hong koihsak, hong piak khat pen, vision thak khat pen mang thei, bei thei. Bei ka cih tak ciang bei siang mang hi kei zaw in ah, dawimangpa in ah hong humsak mete tua sungah. Zinglam in ah vision nei napi hangin ah, tua bangin ah Pasian deih loh i gamtat khak tak ciang, i sep khak tak ciangin ah, tua sungah dawimangpa in i kham in hong humsak ahih manin i vision teng zong dawimangpa in hum khawm. A mi tawh, a vision tawh humcip. Ko pau le humcip. Tua hi ciangah i kha mit pen vak thei mahmah lo. Vak thei mahmah lo. Hih pen na ngaihsun phapha leu cin, mimal khat ciat in ah i phutkhak om in cin, i lelh om in cin, tua sungah Topa in nang bang tawh, Topa in hi kei in ah, dawimangpa in nang bang tawh na mit hong humsak hiam? Na vision-te a beimang nading, vision thak hong piaksate pen hong mangsak, hong humsak hiam? Dawimangpa in ah bang tawh hong humsak hiam? Cih pen tuni in ah Topa i hih, Topa mai i zonna sangin ah thu dangdang i letsak zawk tak ciangin ah, tua sungah vision thakte pen bei, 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 bei in ah, kihum, kihum in ah, a tawpna ciang pen a tua a vision zong beimang suak in ah kiphawk nawn lo thei hi. Ahi zongin ah Topa in ah eite adingin ah bang hong gelsak den hiam cih leh, tuate panin ah i kihei kik tak ciang, tua panin ah na kihei kik leh, tua panin Topa na zuat kik naknak leh, Topa in nang adingin ah vision thak hong pia ding a, tua hong piaksa vision sangin ah a zaizaw vision hong musak beh ding hi. Topa deih pen kisik kik a amah zut kikna, kisik kik in ah mawhsutna, kisik kik in ah ama lamah kihei kikna Topa in deih hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i nuntakna sungah i upna tawh vangam, na upna tawh vangam tung ding hi teh. Na upna tawh vangam na tung ding a, ahi zongin upna na neih kawmkawm mahin tua sungah dawimangpa in innkuan sung pan, nupa kikal pan, khat le khat kikamtamna, lawm le gual tawh, kim le paam ah kikamtamna le vai tuamtuam, thu tuamtuam tawh pen dawimangpa in hong khem, hong khem, hong khem. Online media tung khawngah ahi zongin ah, vai tuamtuam tawh pen dawimangpa in hong khem, hong khem. Tua hong khemna sungah ute naute, i mitte, i kha mitte, i kha bilte pen dawimangpa in hong humsak, hong humsak in ah, a tawpna ciang biakinn na leng hong tun zo nawn lo thei hi. Ahi zongin ah i Topa in ah eite adingin ah hong gelsak in ah bang hiam cih leh, tuate khempeuh a zo khinsa i hihna Topa in hong phawksak kik zel in. Muvanlai in ah mualsang dawn ah kahto in ah, ama thahat nadingin ah, A tungah a po, a mul a hamteng, a kha a hamteng, a muk tawh tukhia in, multhak po in ah, nino suakte en in ah, tha la kik in ah vanlaizang ah a lento mah bangin, tuni in ah Topa nang pen vanlaizang ah a leng ciang ding bek hi loin, ama kiangah vandawn a Pa Pasian kiangah tawntung a mangkhawm ding dongin ah hong deih hong teel ahih manin, tuni in ah i nuntakna sungah hih lungdamna thu, hih khat le khat kitelkhialh theihna vai tuamtuam thu khempeuh ah Topa hong gupkhiatna thu in ah na hong sem, na semsak in. Topa lungdamna thu mah, hong piak lungdamna thu mah na semsak in ah gamtangsak in, tua mah ultungsak in hi leng, i nuntakna sungah Topa ompihna ngah toto ding hang a, zingvai thak le Topa in ei a ding vision thak hong piaknate a thukzaw a zaizaw in ah Topa in i nuntakna sungah hong musak, hong ngahto saksak ding hi ci-in ah, i genkhinnate Topa in mimal kim le innkuan kim a dingin ah thupha hong hisak hen la, i haksatna, i lunggimna, i mangbatna khempeuh Topa khephung mah tunpih in, i hihna khempeuh mah Topa maipha a zong, i hihna khempeuh mah tawh Topa maipha a zong zo tawntung dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.